Moi drodzy, las. Las, nomen omen, w Lasowicach. Nieopodal słynnego na cały świat kurortu wypoczynkowo-letniskowego Chechło Nakło. I parę osób pytało, jak tam z grzybami, Niklaus w tym roku? No to odpowiadam. Zjedzone, przeżyłem. Jeżeli chodzi o las w Lasowicach, coś tu jest. Taki nowiutki, ładniutki. Zawsze trzeba pamiętać, że jak był jeden, to jest duża szansa, że będą następne. Momcie, gździe. Fajnie się zbiera, bo kapelusze pięknie się błyszczą. Widzicie, bo w takim grzybobraniu to trochę jak na rybach. Nie chodzi o to, żeby koniecznie był grzyb. To jest natura, to jest powietrze, to jest aż się sztachna. Te gleby tutaj wspaniałe, a warto przypomnieć, że przez wiele lat niedawno tutaj działała huta cynku. Niesamowite okazy, proszę, fauny i flory. No, ten akurat się troszkę zawstydził. Najlepsze w grzybobraniu jest ten taki aspekt gamingowo-zbierawczo-survivalowy, że idziesz, bo jak macie taki przypadek, jak myśmy byli z Dawidem na grzybach tam pod niedokończoną, niedoszłą byłą elektrownią atomową Żarnowiec, że wchodzisz i widzisz na przykład 20 grzybów w jednym miejscu, to co to za przyjemność ze zbierania? To tak jakbyś wszedł do sklepu i kupował, a idziesz, nic i nagle... Proszę Państwa, jakże... Takie grzybki to choćby goła baba w lesie. Ekstra ostatnio obejrzałem w TVP Opole godzinny film o grzybach, gdzie wypowiadali się specjaliści, czy wykręcać, czy wycinać. Nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Grzyba można wykręcić, ale noga, ale to... I ważne, żeby zaklepać po nim nogą albo ręką tą dziurę, żeby nie wysychała grzybnia. No, ale powiem wam, zaczyna się, kurde, dobrze. Masakra. Myślałem, że to taki gigapodgrzybek, a to chuba. W ogóle ktoś mi opowiadał, że chubę niby też można jeść, ale ja chyba podziękuję. No i oczywiście, czym byłby las bez najpopularniejszego gatunku grzyba? Kasztelniczak pospolity. Co za chuje. Chciał się przede mną zamaskować, że niby liść. Ale czujne oko bytomskiego łowcy grzybowego. Ależ długa noga. Chociaż mówią, że ważniejsze, żeby była gruba niż długa. Najlepiej to taka i taka. Mój medalion grzybowy drży. Siup. O! Ale go coś bajsło. Ale eleganciki. Takie klasa energetyczna A++++. Fliger. W ogóle pamiętam, że politycy z PiS-u mówili, że jak wygra opozycja, to zabronią łazić do lasu i zbierać grzyby. Wygrała, także trzeba się śpieszyć, ale spokojnie. Jak coś, założymy grzybne partyzantki, przejdziemy do grzybnego podziemia, damy radę. A tymczasem, jak się to godo po naszemu, po śląsku, cwilingi, czyli takie bliźniacze grzybki. Ty, to był ten autochton. O. Takie brabole rosną, nie? Ja? To muszę takiego, aby jednego wynieść. A kozoki jeszcze większe. No to mam nadzieję, mnie nie oszukał i taki jeden co najmniej na pół kosza będzie. Ty, no gościu padł, że kozoki. No i jest kozok. I to taki... Kurde. Fajny. Kurde, sytuacja się zagęszcza. Ale piękne. Patrz go. Ło. Fajniutki. A tu zaś pod liściem dębu podgrzybeczek. Jak marzenie, ale grzyby piękne, zdrowiutkie, tęgie,
twarde, lśniące, jak po braweranie. Zabierzcie dzieci od odbiorników, ale jestem tak uczulony na coś takiego i na każdą po prostu formę śmiecenia. Jak musisz już przyjść do lasu i koniecznie musisz wyżreć to piwo, to weź to zbierz do siateczki, taśki nylon bojtla i wyrzuć. Ty kurwa brudasie obrzydliwy. Mało jest rzeczy, które mnie tak po prostu wkurwiają jak śmiecenie. Czy w lesie, czy jak widzę na mieście, że ktoś idzie, wyrzuca peta z papierosa, papierka z cukierka, nie wiem. Ostatnio idę przez miasto i widzę, jak taki 13 na oko letni chłopak idzie z matką, wypija energetyka i rzuca to pod nogi na chodnik. I ja to zbieram i za nim lecę i wręczam mu i mówię, kolego, chyba żeś coś stracił. A on... Kiedyś pewnie dostanę w pierdol, ale... A tu przy okazji proszę, jakie piękne formacje grzybne. Nie wiem jak się to nazywa, ale wygląda fajnie. Trochę coś jak z dna oceanu. Ale tukajś czuja, to mi tak wygląda richtig genau pod fajnego grzybka. Tak, coś mi ta trowa, coś się sam tak czuja te, jak to go dają młodzi? Vibes. Grzybowe vibes. No, nie jest to ten 2-kilowy prawol, ale też piękny. No wszystko fajnie, wszystko tego, ale to nie są te giga prawole. O, a co to? Szt. O, szt. Tu mówię takie lekkie wzniesienie, to tu pewnie fajnie pada słońce, coś musi być i jest. I jest. A tu co się stało? Ty. Ło. Ale go coś spożyło. Tu mały kozok. Wyżarty, ale ślimory poucztowały. Choćby może ten maciupeni. No, ale pa jak żrom. Jak taki las potrafi wrażliwego człowieka zachwycić. Jaki tu meszek, jakie to wszystko piękne. Jak to pan Buczek wszystko pięknie zrobił. I no stało się te jedno pytanie. Kaj są te giga prawole? Nie jest to prawol, ale patrzcie, jaki piękny. Jakże czerwoniutki, ale tu się ktoś nie bał i bajsnął. Pa jak idzie. No, wspinaj się. No, ciś. No, doż rady. O. Dobrze. No. Ty, on jest łożarty. Chyba ja. Happy birthday. Komuś z 50 z Abrahama komuś pitnął balon. Znaczy, mam nadzieję, że to jest balon. Jakby użyć terminologii growej, biom iglasty. Coś tu w tych igłach się kryje. Jakiś taki... O, ten już postał. Za długo. Ale za to obok zabunkrowane, taki nówka sztuka. I tu taki pici, ale patrzcie, ciekawe, pici, ale noga już miękka, ale taki prosto do słoiczka. Grzybiarz to musi być jak snajper. Oczy, no popatrz, gdzie tu grzyb? Ale kiedy spojrzeć bliżej, ale objedzony, ale go coś, to świnie. Tu zaś jakiś, kurde dziurawy, taki jakiś, ale może być. A tu, pam. Wyrósł, proszę. Pod brzuską. No ominąć je nie sztuka. Patrzcie, gdyby się nie zabłyszczał, ale jaka noga. Pękata, śliczny. No jak malowany. I tu obok maciupki bracik od niego, ale ten taki fikutaśny. Mówię tak, jeszcze jeden i można iść w stronę busa. I to są właśnie te momenty, kiedy w takim pięknym otoczeniu tu po prostu nie sposób go przeoczyć. Niczym z bajki disneyowskiej. Jaj! Ty, no ale tego to żeście jeszcze nie widzieli.
ultra rzadki grzyb. Szczewiczok. Ciupaga. No i tu w tych uroczych okolicznościach mówię, musi być jeszcze jakaś puenta, jakaś grzybiana kropka nad i. I? Jakby go pominąć, no proszę. It's beautiful. Tu się schyliłem po jeszcze jednego obok, podnoszę wzrok i widzę. Yeah. No to jest to. Słuchajcie, będę kończył to grzybobranie. Nawet nie dlatego, że już łażę jakoś super długo, bo jestem w lesie może z 2 godzinki, ale pada mi bateria, a muszę dojść do autobusu i wrócić do domu. Także zbiór, jak widać, bardzo fajny. Piękne, naprawdę eleganckie grzybeczki. No, ten tutaj na początku znaleziony, kurde, jaki byk. A propos tych giga prawoli, to wiem, na czym polegał błąd. Bo on mi powiedział tak. Słuchaj, ja właża kurza cigareta i mam kibel grzybów i takie prawole. A ja się nie zakurzył cigarety. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, żeście mi towarzyszyli w tym zbiorze grzybowym. Dajcie znać, czy wyście coś w tym sezonie wytargali i najlepiej gdzie, bo jeszcze bym się wybrał. I tyle, łaźcie na grzyby, choćby ze względów zdrowotnych. Świeże powietrze, chodzi się, ruch, piękne widoki, adrenalina grzybowa. I jak lubicie grzyby, to zostawcie łapkę, a jak nie, to też nara.